Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ken asó number one Mizo Media Group or murubbi ól, acá gorí bála asó mor báiyain. Yián to ekkán Facebook or page or hóbor eriya. Yián buzái dibar agottú báiyaindóre duiyór hotá hoi. Añí yar age yó hoilam de asé. Arkanore Mog bagi ókkole kobza goillé yó, ín de asé bagi ókkol. Accá, mata Mog ókkol. Mogottú Mogore de asé tará kanuni zodi endilla mone goillé yó, lekin yián duniyair nozoror maze yián de asé, accá, mata Mog ókkol. Kiyólla Borma hókumot aijjó asé. Borma dec yián, hókumot Borma. Duniyaittú honókkan hotá zodi hoó foredde óile Rohingyare repatriation goraibar mutallek goi. Ar dákor dec Bangladec asé, oinno oinno dec asé, hín loiyóre de asé, tará sódorir hotábattára, endilla muaida ókkol endilla de asé, agreement ókkol gorá foredde óile duniyair law mozin, óde óde hókumot loi goribo de, hókumot honna? Borma zalem military hókumot óile yó íba Bormar hókumot. Íba loi goribo de. Hotá buzón né? Tóile ebar aiyó, yiánor maze ki hoódde sai, hóbor yiánor maze hoódde, Bangladecor enti Teknafor elakar enti, Teknafor turiya, Bangladecor Teknafor enti Arkanor maze de asé, ítara sódorir lain ókkol kúli dibo. Arkan loiyóre sódori ókkol goribo, Bangladecor Teknafor enti, zendilla yar age goijjíl eri, ín ókkol kúli dibo. Sódori ókkol gori dibo, goribolla bóli kúli dibo de hásá, Arkanor maze ziba decitto ókkole banaiyé Mog bagir hókumot. Táiye Bangladece Arkan loiyóre sódori goribo de kúli dibo de hásá, Arkanor maze Moge banaiyé de hókumot íbare no, íbare eddikká rakí, ó Min Aung Hlaing or hókumot loiyóre de asé, Bangladece hotábattára hoibo de, en hoódde. Buijjó né? Ere arekbar hoódde, zodi héndilla gorédde óile, yián honó dinot asé torokki no óibo. Aró hoódde hondilla, héndilla ze honó decor maze decitto ókkole banaiyé de hókumot íbare zodi bad diyóre zodi ar uggwá hókumot aniyóre de asé, arekkán ham gorédde óile, yián honó dinot asé, yián torokki no óibo. Tarik óiye de April or 16 tarik, hotá buijjó né? Aijja tarik, goto hailla tarik, buijjó né? Tóile aró hoódde hondilla, endilla Bangladece, Teknafor enti Bangladece zodi Arkan loiyóre de asé, sódori gorédde óile, decitto iye banaiyé de Mog bagir hókumot, íbar loi zodi taluka sódori no gorédde óile, military loi gorédde óile, yián honó dinot kamiyab no óibo, ar decitto ókkole yián ere mani accept no goribo en hoódde eri. Buijjó né? Te yián honó dinot kamiyab no óibo en hoódde. Te yián hóbor, yián to ekkán hotá onora mani tuli faro. Añí yar age hoilam de asé ki zano né? Moge Arkanore 1000 motto kobza goillé yó, duniyaiye de asé aijjó Mogor dec hoiyóre de asé kobza accept no gore. Ar de asé Mogor hókumot hoiyó de asé aijjó accept no gore. No goribo, kiyólla hoi faro né? Mog bagi ókkole Arkanor maze añctho koum asé de, Arkanor nosoli koum, tariki koum, héttu Rohingyare bad diyóre de asé Mog bagi ókkole ki goittó sar? Arkanore tará gaa háibolla sar. Buijjó né? Tará gaa giya háibolla sar. Duniyaiye de asé kúla tamagaiye age hoi no faillé yó ehón historically tammai aṭṭo aṭṭa loi Rohingya Arkanor zominor uggwá nosoli koum de yián zani faijjé. Buijjó né? Arkanor maze añctho koum asé. Héçe tará dormo forok, zat forok de tolla, dormo forok, zat forok gorí ore Rohingyare genocide gorí, decor hók ottú marum gorí felaiyé, uggwá e decor hókdar accíl de koum. In hone hoódde, history hoódde, tammai hoódde, tarike hoódde, bazi ókkol, buijjó né? Yiánore bad di, Mogottú aijja átiyar asé buli ore, tará to mone zeén hon gorí, dec yiánore honódin Mogor dec banai no faribo. Foila hotá, buijjó né? Ar ekká hottú, Bangladec hókumot Borma loiyóre, Arkan loiyóre, sódori lain kúli dibo hoilé yó, Mog bagi loi no dibo honódin. Kiyólla Mog bagi híba de asé teiya ói no. Íba kiyamma tamma ókkol. Buijjó né? Ítarar loiyóre honódin duniyair law mozin, duniyair kanun mozin, kúla tamakkar kanun mozin. Bangladec ekkán dec, yián ekkán democracy dec. Hé, tóile duniyair rule, law re to asé, ítara no mani no faribo. Accá, mata ma Mog bagi loi honódin tará sódori duniyair mani kanun mozin, honó tará Mog bagi loi taalluk gorí no faribo. Tóile Bangladecóttu hal loi gorá foribo de, Teknafottú 1000 moto kúli dibo hoilé yó hal loi diya foribo Bangladecóttu. Óde óde Min Aung Hlaing hókumot loi diya foribo. Military hókumot, zalem hókumot óile yó, Bormar dec yián, hókumot aijjó Borma. Bormar dec hoiyóre duniyait asé sine de, Mogor dec hoi aijjó accept no gore. Buijjó né? Tóile iín ziín kúli dibo hoór Bangladec sódori lain óite, hatta Rohingyare repatriation goraibar mutallek uddúa military hókumot loiyóre Bangladec loi hoibó de Bangladec, buijjó né? Banglattú hoó foribó, duniyar de asé kanun mozin. Te añí yar agor hóbor maze onoráre hoilam, Rohingya repatriation goráibolla adot añáttu fuara giyé goi, hodún abbar noiya gorí list diyé military hókumotoré. Military hókumot asé, tu wafes gosíbolla, ére hodún cúrut asé de, hé dec, ére lamba accíl de endilla, Arkanor maze accíl de endilla bua foribó, itarar point sain asé, in wagaira wagaira, zin etota hoil area. Hemo zinda asé, wafes loi zaibolla military toiyar. Buijjó né? Tóile Bangladece Rohingyare repatriation goráibar mutallek hotá hoilé yó, Bangladec giyale hoibo, military hókumot loi, Mog bagi loi no. Buijjó né? Tóile Mog bagi mone mone mon kela hádde. Hóde añára dec itte banai de hókumotore, hóde hókumot loi ere asé tara, Mog bagir hotá hoddúa. Bangladece zodi tara loi relate gorí tara loi hasa no goré, tóile yián honodine kamiyab no óibo. Yián tor hotá no, kamiyab óibo no óibo. Yián duniyar lor uddú mana, duniyar international kanun mana yián. Mog bagire Arkanor hókumot hoiyóre hone accept goijjé? Na Bormar tamottu alok gorí diyé, na duniyai de asé yián alok gorí diyé, Mogor hókumot banai diyé. Yián keéngorí tara Bangladec ekkán kanuni dec, ekkán democracy dec, endilla gair kanuni ham yián keéngorí yián duniyai dóribo, yián duniyar lor kélaf, hotá buijjó né? Ar Mogor dec hoiyóre, Mog bagire de asé Arkanor uggwá hókumot hoiyóre accept goitté, hámaká ere houwa koum asé, ancto koum asé Arkanor maze. Ítarar razinama laibo. Rohingyare de asé dórmo forot, zat forot de tara de asé beci lamba time óite Moge de asé kúsaitte kúsaitte military hókumotore tara Buddhist dórmo faiyóre Rohingya raijjot genocide goráilo. Iín bekkún atto atta sobutor sáñte Rohingyare cúru óite aijja foijjonto genocide gorí dec sára hók sára goijjé de hín Moge gorái de yián sobut ói giyói. Moge aijja foijjonto Rohingyare genocide gorát asé de iíno sobutor sáñte duniyar mottú sobut ókkol uçí aiyér. Tui mane engalla buli de asé, case goríbolla, dekór onora. Rohingyar murubbi ókkole de asé, dhoóñr dhoóñr duniyar criminal court or maze de asé, tui mane engalla nombor eçe uiththé. Buijjó né? Tóile Mog bagire, ende ere ekala, tara ende, Arkanore, mani, Mogor dec gorí banai duniya accept goríbolla agori boi táikke de. Iín Mog bagi ókkolor beci dhoóñr golot buzar na. Tui mane engalla dhoóñr golot buzar na. Ar ekkán hotá de añí yar agar hotá, clip ot hoiyí. E Mog ókkole, Mogor murubbi ókkole, leader ókkole, tara gain banai banai committee giya banai banai, Rohingyare de asé, tara tambai uttú de buzai felaiyóre. Rohingya dec ita no hoiyóre, uggwá asóli nosóli koumore, tara de asé, ei hók ottu marum goríbolla, genocide goríbolla, ziba plan program banai aiccé beci deri óite. Yó duniyai zani giyé goi. Duniyai zani giyé goi. Yián tuáñra beci dhoóñr gair kanuni ham goijjó. Rohingya uggwá Arkanor uggwá nosóli koum. Sobutor sáñte duniyai zani faijjé. Hé zagar maze Mogor de asé ganda plan iba honodin hamot aibo né? Mog bagi hín honodino, Arkanore Mogor dec hoiyóre tara accept gorai faribo né duniyar mottú? Honodino no faribo. Toi añára Rohingya koumottú buza foribo de ki zano né, hás gorí murubbi ókkolottú. Añára Rohingya koume de asé duniyar dhoóñr dhoóñr court or maze insaf diyé né? Insafor faisala zendilla ó, insafor faisala intezam maze táka foribo. Buijjó né? Ar ekta hottú nizor hókolla buli juddo jihad gora foribo. Kiyólla Rohingya koum hókolla loredde. Tuáñra itarar loire bodsuluk goredde, zalemana horkot goredde, etolla Rohingya koume hókolla loredde. Yián duniyar law mozino self defense goron, yián de asé mana no. Buijjó né? Etolla hámica hoi de, ó Rohingya koum ókkol moidanot lamo, ducmon ókkol mukabela goro. Ar ekta hottú Rohingyar murubbi ókkole age no goille zendilla óibo goi, ehón zuror sáñte ham gorí zar, ítara duniyar loire de lobby goredde, dekór onora, Rohingyar hókolla buli. Fet asé, fetolla gorai foribo, zin, ki hoitam, hín tarattú ze asé, fet asé gora foribo. Te goille Rohingyar ham de gorer, alhamdulillah. Buzón né? Te tarallai dua goro, zara hókor sáñte ham gorer. Ar ekta hottú moidanor maze asé de hókor sáñte, jamator sáñte mili, zeddur faro bazi ókkol, zare Allah zeddur toufik di. Buzón né? Mouka ibar maze, wokto iba zodi hári zagói dile, ar wokto iba gile goi Allah no óiba. Iban Allar niyamot, Allar niyamotore niyamot buli buzi, Allah diye de niyamotor cúkuriya gorí, ettú kessú faida hásil goríbolla kucíc goro, kucíc goro. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.